Headmaster, bee n yiri nyɛ people teacher. N ti kuli niŋ a la babihi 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 n ti kpa. Ŋɔ maa ku wuhi a ni adalchi chii di ku ka a ni. A ni daa kpuɣi kusa, kusa so n ku see ŋɔ maa, bakɔi dibaa la Quran duu ŋɔ ni. N ŋɔ di bi nya mani su yili ŋɔ. N zalisi, n zali n zalisi ka a yi wula ti bɔri ni a chisi zali. Ayi, to a ni maŋ biɛhigu puuni man chɛ a ŋaana. Man mi chɛ ŋuna a ti kim biɛhigu ni biri ti yaɣi tiŋ maa. Nyini, to ŋɔ maa ku wuhiri ya nyini din yɛn chɛ ka a baaji zani yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni a bi kul labila a nyaaŋa. Dama amaa na ka o ti ya maa, o ni daa ku so o bakɔi dibanu duu ŋɔ ni. Bakɔi dibala, dibanu. M be mi ba da. Di saɣiya chaɣ n bɔri. Di saɣiya mani yɛli ma mi be. A ti kpi, kpiimba loori ŋɔ zaa di bee mali bukaata di shɛli ku tooi ka ka bi ti sɔŋ. Bakɔi dibanahi. To di nyɛ bakɔi dibanahi. Ka ŋɔya ka daa bɔri ni a labisi shɛli niŋ ni a bɔri na ihi to bumma ku sa bumma ai bakɔi dibata ka o daa niŋ duu ŋɔ ni ka a bɔri shɛm maa bala bakɔi dibata ka bɛ ti yɛn niŋmi ni bakɔi zaɣ yinga ka a kpuli maa jira shɛm to n shɛŋa bi ŋara ŋɔya ka ŋara ma ku tooi zaŋ a zuɣu o to dama ni ŋuna bin kpaɣa na ti kpa zuɣu maa to di ni saɣiya it's okay I know my favourite. A nyaya, man yɛra sahakam n je niriba ni yi laɣim ti ni yi boli bɛ zaa, bɛ zaa bi yi luɣ yini na, sokam yila o ni yi luɣ shɛli. Di zuɣu n je saamba ni yi laɣim ka a boli tira, a ʒi siliminsili, a bi mi past tense, a ʒi present tense, n ku kum kpuɣili gabiri ka nakɔhinim A chaŋla shikuru nyaŋ. a bachuwa maa. Ehe, a chaŋla shikuru nyaŋ. Chaŋ. Class ala ka na na class ala ka a break ma virgin. Naawuni zuɣu KG1 ka a break ma virgin. Ka tooi ni Naawuni zuɣu. N-nam kaman a nyɛ bia ŋɔ maa na, n ŋɔya di di saɣiya. Class ala N ŋɔya. KG1. Ai, Shia. o niŋ ma, niŋ ma. Shia. Niŋ ma. A zaŋ ku tahi fɔ. Ai ni a zaŋ ku tahi fɔ. N bi bɔri m mini yɛltɔɣa. N chani n ka bɛ ni niŋ a la nincheesi. N laɣiri maa ba, a ni daa ku faŋ n laɣ shɛli maa di baa ni zaŋ ti ma. Daddy, Naawuni zuɣu, man daa mi ni ŋ-ŋɔ ka a yili ŋɔ duɣira, a ni daa bɔri ma maa, man daa naan ku Dina n-duɣimi! Dina n-duɣimi! Ŋaɣisi maa n-kpe di maai. Ma liɣiri maa, nyin yɛli ni a bi mi a yɛn bɔhiri yɛtɔɣa luɣ shɛli kpe ka a yɛn bɔhiri. Suhupiɛlli dali maa So zuŋɔ ka a ti bɔhiri. zuŋɔ di ku gari hali Ka di nyaaba, di ku nyɛ nyini a gba yɛn bɔhila samli. N ŋɔya. A ni bɛ ʒini niriba ŋɔ maa n-dihi o zi. N ŋɔya. Ti daa mi ni o paŋ a laɣiri. O nya o liɣiri a ba paɣa suhuri ku chɛr o. Ma n ku tooi zaŋ kpɛri niŋdi kalla tuuli. Di zuɣu din beni nyɛmi a ni bɔhi a liɣiri ka a mi o. Laɣa bihi ŋɔ nyɛ dini? Lala liɣiri maa ka n zaŋ a mini a ku mi ni din ka a zaŋ kpɛ o bɔbu ni ka a ti naa maa. Wula ka a lan yɛn niŋ? Ni bɔhi a liɣiri ti a. Samli mi bi kuriti m bia. Lala laɣiri maa ka a zaŋ. Hali Ghana ni ʒiya ŋɔ samli doli li. Lala laɣiri maa ka a zaŋ bɔ bini ŋɔ maa. N ŋɔya ŋun lee nyɛ bini n-jɛla di bo. Lala laɣiri maa ka a zaŋ bɔ bini ŋɔ maa. Bo Naawuni suhu ŋuna simbira bala. Bo simbira? Simbira nya bia ŋɔ. Bo ko. Dama n daa dami ni n zaŋ ti ma. A yi yɛri ma a babu nabu a shɛo. Bo. A shɛo. Naanzu bo. N shɛ ma gbaya niŋ. N shɛ ma gbaya niŋ dadi. Ma ma n shɛ gbaya niŋ. Gbaya niŋ. Ti ma naanzu ti ma. Ti ma.